이런 느낌 너무 좋아 난 널 너무나도 사랑해 정말 부끄러워도 날 안아줄래 널 믿지 내어줄게 이런 여자는 없을 거야 Halo semuanya, kembali lagi di YouTube channel aku, Salvia Sari. Oke teman-teman, kali ini kembali lagi dengan konten tutorial kain master. Siapa nih yang nungguin? Jadi buat kalian yang ada saran kedepannya aku bikin tutorial kain master apalagi, kalian langsung aja kasih tahu ide kalian, saran kalian ataupun request kalian di kolom komentar di bawah. Kali aja aku bakalan bikin video tutorialnya untuk kalian. Jadi di video kali ini aku bakalan bikin tutorial cara bikin efek suara chipmunk ataupun suara ngebas, suara yang cempreng gitu lewat kain master. Soalnya waktu itu aku sempat bacain beberapa komentar dan ada yang request tutorial ini, jadinya aku bakalan bikin tutorialnya. Semoga bermanfaat, jadi jangan lupa diikutin ya. Buat kalian yang membutuhkan langsung aja ikuti step by stepnya, oke? Oke, langsung aja masuk ke tutorialnya. Jadi kalian langsung buka kain master kalian. Di sini aku pakainya yang kain master premium. Kalian tinggal sesuaikan aplikasi kain master kalian. Kalau udah klik tombol yang satu ini, kemudian pilih rasio yang 16:9 yang paling kiri. Jika sudah, tampilannya akan seperti ini. Kemudian pilih icon media yang paling atas itu, lalu pilih video mana yang ingin kalian beri efek suara chipmunk atau ngebas. Nah, aku pakai video yang ini. Oke, tinggal checklist. Oke teman-teman, ini udah masuk ya videonya, bisa kalian lihat sendiri udah masuk videonya. Jadi aku mau bagi dua aja langsung ini video, karena aku bakalan bikin sisi pertama itu efek suara cempreng, terus sisi keduanya aku mau bikin suara ngebas. Jadi aku mau gunting dulu nih teman-teman. Jadi aku klik videonya, terus juga klik icon gunting, terus pilih yang bagi di playhead, lalu otomatis kegunting seperti ini teman-teman. Terus selanjutnya aku klik checklist. Nah, ini aku mau fokusin yang pertama dulu ya. Aku klik, terus pilih yang volume, icon volume kita klik teman-teman. Terus langsung aja naikin volumenya semaksimal mungkin, sama klik kompresornya. Kemudian untuk efek cempreng kalian mesti geser itu ke sisi kanan. Nah udah ya, udah selesai dengan cempreng. Nah aku mau bikin efek suara ngebas. Nah bedanya sama cempreng, kalau yang cempreng kalian mesti geser ke kanan, kalau yang ngebas kalian mesti geser ke kiri. Instruksinya sama aja kayak yang cempreng tadi teman-teman. Oke, udah langsung aja di export gitu teman-teman. Mudah kan ya. Nah aku bakalan kasih lihat hasilnya teman-teman. Hai semuanya, kembali lagi di YouTube channel aku, Salvia Sari. Dan di video kali ini aku bakalan unboxing sebuah paket. Ini dia paketnya. Hai semuanya, kembali lagi di YouTube channel aku, Salvia. Dan di video kali ini aku bakalan unboxing sebuah paket. Ini dia paketnya. Oke deh teman-teman, itu tadi dia tutorialnya, bagaimana mudah kan. Jadi jangan lupa langsung dipraktekkan aja. Dan makasih banyak buat yang udah nonton video tutorial kain master aku kali ini. Jangan lupa untuk di like, di komen, dan juga di subscribe channel ini. Jangan lupa untuk ditekan juga bel notifikasi di bawah agar tidak ketinggalan setiap kali aku upload video terbaru. Jadi sampai jumpa lagi di video selanjutnya. See you next time, bye bye.